Bonswar e byenveni pour swiv sa dernyen bilten, pour swiv sa bilten pour sa dernyen Vandredi sa lannen 2018, 2017, pardon. Nou konmans avek bann gran tit. En zonm e en garson 13 an in admit lopital Baie Ste Anne Praslin ek bann brilir swivan en leksplozyon dan masin en bato. Sa bato ti'n mouye dan lanmer pros ek La Digue letan sa lensidan ti arive. Swivan logmantasyon dan pri karbiran, Bord Lenerzi Sesel in dir ki pri elektrisite pe al ogmante par 18 sou an Zanvye. E Liberya, ansyen foutboler George Weah in ranport eleksyon ek plis ki 60 poursan bann vot. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En zonm e en garson 13 an in ganny brile swivan en leksplozyon ki'n arive avek masin en bato. Sa de viktim in ganny admit dan lopital Baie Ste Anne Praslin. Skipper bato, Samuel Athanase, in ganny brile plis dan son figir, tandis ki Fabrice Brioche, son sitiasyon i pli grav akoz li in sibir plis brile dan son figir, lo son likou, lo lipye e ledo. Sa bato ki apel Aura, i en bato ekskirsyon ki mezir 22 pye e son propriyeter i Msye Bruno Larue. Letan sa lensidan ti arive, i ti'n mouye dan lanmer La Digue. Dapre Madanm Bruno, Sandra Larue, leksplozyon ti ariv ver 3 er apremidi, letan ki sa de dimoun ti pe met fuel dan tenk bato. I dir ki son bato i ganny kouver anba lasirans e in deza konmans fer bann demars neseser. Ler zot in dekrir blesir from La Digue, blesir ti fatal dapre leksplikasyon ki zot ti pe donnen. Me letan in vin la, enn mon travayer ti pe marse byen, enn de, en pe injury lo son lanmen, lipye, dan figir, i annan injury selman, masin lavaper, sa sofe bato in donn zot en pe blesir. Apre i annan sa lot garson osi ki'n ganny blesir osi, be letan in vini, in vin lo en pti lili li. Be selman dokter, letan nou'n tir sa bann blanket lo zot, nou'n war pour dir sa son brile i anler, anler, pa'n bezwen anvoy sa bann manrmay Mahé osi. Konmsi i pa 100 poursan, i pa grav, konmsi i stab, me i pa tro grav pour anvoy Mahé. Zisteman, petet, mon konnen pour dir i pou annan lanket pou ganny fer pour determinen kwa ki'n vreman arive, be ou, ki ou'n konpran arive ou? Well, dapre sa ki mwan mon pe konpran, zot ti pe vid fuel bato, konmsi zot ti pe fuel bato. Zot ti pe met benzin dan bato sa letan ki ler in ariv sa leksplozyon ek bato. Ki parti ki'n eksploze, ou'n aprann ou? Be dapre sa ki mon pe konpran, masin or tenk, keksoz ki annan pour fer avek sa fuel menm sa. Swa sa masin, swa sa tenk. E dapre manman Samuel Athanase, Madanm Ina Athanase, i dir ki letan ki sa aksidan ti arive, li ti pe travay. Sa in ganny aksidan lo delo sale dan bato, li ek en lot pti garson ki'n ganny brile lo li partou. I pe al La Digue dan lopital. Wi. Prezan mon ti bon fiy vini, li osi anmenmtan i call mwan, i dir mon al gete kot lopital. I pa ti ankor ariv lopital, i ti ankor La Digue. Laba bann la ti pe okip li, bann ners ti pe okip li. Prezan nou'n desann direk kot lopital, nou'n esper li anba lopital. Letan i debarke, nou tou nou gele, lafason ki nou'n war li ek bann brile dan son figir, lo son lipye, e son lot dalon ti'n anvlope dan tapi, son lizye ki ti deor, li osi in gravman ganny brile, li osi antye partou lo li. Ti vreman fer lapenn. Me la, zot lopital Baie Ste Anne, aparaman, dokter pe take care ek zot, sa lot pti dalon i dan lasanm prive, e li lo ward, zot pe ganny zot swen, fodre espere zot a byen. Dan non Zezi, nou konnen, nou bless zot, ki zot ava ganny. Sekreter Zafer Etranzer ek Sekreter Prensipal Zafer Etranzer dan Minister Zafer Etranzer in demisyonnen. Sekreter Zafer Etranzer, Anbasader Claude Morel, in dan ladiplomasi pour 36 an. Prezidan Danny Faure, dan en kominike, in remersye Msye Morel pour son servis pour Sesel. Msye Morel i pran son retret apredmen le 31 Desanm. En lot demisyon, i annan Sekreter Prensipal Zafer Etranzer dan Minister Zafer Etranzer ki li osi pe arete dan son pos. Anbasader Michelle Murray in dan servis Departman Zafer Etranzer sa dernyen 10 an. Prezidan in osi remersi li pour son travay. E Prezidan Faure in osi anons sanzman dan striktir serten departman gouvernman, portfey zafer etranzer pe sorti anba biro Prezidan e i pou tonm anba biro Vis Prezidan. Departman zafer etranzer pou dirize par Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure. Portfey zesyon risk e dezas i sorti anba responsabilite Vis Prezidan pour al avek minis dezinyen. Responsabilite pour portfey lenvestisman i sorti anba biro Vis Prezidan pour al anba nouvo Minister Lenvestisman, Lendistri ek Devlopman Antreprenarya. Sa minister i dirize par Msye Wallace Cosgrove. E an sa ki konsern ledikasyon, sa departman ki responsab pour ledikasyon apre nivo segonder pou aprezan apel Departman Ledikasyon Avanse ek Devlopman Resours Imen. Sa bann sanzman i pran lefe le 1 Zanvye 2018. Prezidan Faure in reapwent Msye Bertrand Rassoul konman direkter lo bord Labank Santral Sesel, e sa i pran lefe apartir le 1 Zanvye 2018. Bord Labank Santral i enkli gouverner, depite gouverner, atorni zeneral e kat lezot gouverner ki annan en manda 6 an e ki kapab reganny apwente. Msye Rassoul ti premye ganny apwente an Zanvye 2012 e i konplet son manda 6 an konman direkter le 31 Desanm. Bord Lenerzi in anonse ki apartir le 1 Zanvye lannen prosenn pou annan en logmantasyon 18 sou lo pri elektrisite pour sekter rezidansyel e komersyal. Sa i swiv logmantasyon dan pri karbiran. Tou le 3 mwan, pri elektrisite i ganny revize, depandan lo pri karbiran ki SEYPEC i aste lo marse enternasyonal. Pandan sa dernyen 3 mwan, depi Oktob ziska le 31 Desanm, pri elektrisite ki konsomater domestik pe peye i 77 sou par kilowater oubyen unit. E la, avek pri karbiran ki'n ogmante, tarif elektrisite osi pe al ogmante. Apartir le 1 Zanvye, pou annan en logmantasyon 18 sou lo sak kilowater oubyen unit ki dimoun pe servi, ki fer ki en kilowater pou kout 95 sou. Par egzanp, si en lakour pe servi 200 kilowater, an se moman, zot pe pey 154 roupi. E avek logmantasyon, 200 kilowater pou ariv 190 roupi, ki vedir zot pou bezwen pey 36 roupi an plis. Tandis ki konsomater komersyal, zot, pandan sa dernyen 3 mwan, zot in pey 3 roupi 15 sou par kilowater. E la, avek sa logmantasyon 18 sou, zot pou pey 3 roupi 33 sou pour sak kilowater. Par egzanp, si zot pe servi 200 kilowater, an se moman, zot pe pey 630 roupi, e avek nouvo lazisteman, zot pou pey 666 roupi. Tyermenn Bord Lenerzi, Msye Yves Chopy, in dir ki sa logmantasyon 18 sou napa nanryen pour fer avek lazisteman pour ki balans tarif ki PUC pou konmans enplimante Mars lannen prosenn. Pour le moman, tarif elektrisite, striktir tarif elektrisite ek son bann azisteman i baze zis lo pri fuel. So, se pour sa rezon ki tou le 3 mwan i bezwen annan azisteman. Tarif pour le moman pa pe pran kont sa bann envestisman kapital. Donk sa lazisteman ki PUC pe konmanse from Mars lannen prosenn, li i pe konmans enkorpor dan tarif sa bann kou kapital ki PUC i bezwen recover pour li repey son bann loan ki pe pran pour fer son bann envestisman. Msye Chopy i dir, pandan sa dernyen 3 mwan, ler pri karbiran in monte, PUC in fer en pert 17 milyon roupi. E letan Bord Lenerzi in reaziste tarif pour prosen 3 mwan, sa logmantasyon 18 sou i pran kont sa 17 milyon roupi ki PUC in perdi e kouver fre karbiran ki PUC pe peye. Konmansman en quarter, nou gete ki ti pri fuel pour sa dernyen 3 mwan. OK? Prezan, si sa tarif lo konmansman sa dernyen 3 mwan, pri fuel in ogmante, i vedir pandan sa 3 mwan, PUC in fer en pert. Alor, nou aziste pri elektrisite pour PUC kapab rekiper sa cost dan sa prosen 3 mwan. Aktyelman, sa ki transmet avek kliyan i the actual sanzman ki'n arive dernyen 3 mwan. Akoz nou pa pe predir, nou pe plito get sa ki'n arive avan pour nou gete ki mannyer pour rekouver ouswa ki mannyer, si i annan en rediksyon, ki rediksyon ki kapab pas ek kliyan. An Mars lannen prosenn, sa tarif pou ganny revwar. Sa pou tonm anmenmtan ki PUC pe entrodwir sanzman pour rebalans tarif elektrisite. E Msye Chopy i dir ki zot pou regarde mannyer pour aranz sa. Alafen sa ka, then ki nou pou gete ki kantite sanzman in annan, e then ki nou pou kapab fer en desizyon lo ki mannyer sa pou ganny enkorpore dan tarif, si pou ganny enkorpore, ki lefe ki pou annan, or ki bann trend ki nou pou obzerve. OK, so nou pa kapab dir sa la konmela, i en keksoz ki nou pou gete pli tar dan sa quarter, anmezir keksoz i devlope. Sa tariff rebalancing pou fer keksoz vin pli stab a long term, akoz i pou fer pri elektrisite vin mwen sansib avek pri fuel, lefe ki bann capital cost pou'n deza enkorpore dan tarif. Msye Choppy i dir ki zot plan se ki alavenir zot envestir plis dan lenerzi renouvlab, ki ava fer ki pei ava depan mwens lo karbiran pour prodwi elektrisite, e sa i a ede fer pri elektrisite desann. SPTC in anons bann sanzman dan pri bis ki pou pran lefe le 1 Zanvye 2018. Sa i vin apre ki gouvernman ti anons logmantasyon dan pri bis pandan bidze. Lanons ti fer pandan en konferans lapres ki ti fer bomaten kot stasyon sa lakonpannyen ki baze Nouvo Port. Se sef egzekitif SPTC, Msye Patrick Vel, ki ti diriz sa rankont, akonpannyen par son depite avek responsab kominikasyon. Apartir le 1 Zanvye, okenn adilt ki anbark lo en bis SPTC pou pey 7 roupi. Sa i parmi bann lanons ki ti ganny dir dan bidze pour lannen prosenn. Me i annan serten pri bis ki pou reste parey, par egzanp, bann pri bis spesyal ki donn bann travayer atraver en let ki ganny ekrir par zot landrwa travay, kot zot resevwar en kart bis, e osi bann pansyoner ek dimoun avek dezabilite ki normalman pa pey bis, pa prezant zot kart pou osi reste parey. Me apard sa pri bis normal ki operate toulezour, depi Lendi ziska Dimans, depi 6 er bomaten ziska 8 er diswar, SPTC osi annan de trwa lezot pri bis ki aplike. Par egzanp, nou annan pri bis ki nou apel sa night service, ki apre 8 er diswar, pri bis pe monte, sorti 8 roupi pou vin 10 roupi. Nou annan pri bis, en servis aircon ki nou annan, ki pri bis li, tiket pou ogmante, sorti 10 roupi pou vin 15 roupi. Lo kote pri bis pour bann etidyan, i reste 2 roupi, me avek serten kondisyon ki SPTC pe ranforsi lo la. Par egzanp, kot bann etidyan lekol dan zot liniform konplet, i ganny egzize pour pran bis lekol ki ganny met a zot dispozisyon, akoz pou annan serten sitiasyon ki zot pou bezwen pey 7 roupi. Kot i annan bis lekol, dan zot liniform, zot servi bis lekol. Kot landrwa ki napa bis lekol, i annan de landrwa ki Minister Ledikasyon pa'n rekomande bis lekol, avan 8 er bomaten e ant 2 er edmi, 4 er, ki anbark lo bis, i pou pey zis 2 roupi. Apre 4 er, i pou pey pri normal. Ant 8 er bomaten ek 2 er edmi, i pey pri normal. Exemption pour zoning ek extracurricular passes, bann etidyan ki annan bann lezot aktivite apre ler, zot, zot pey 2 roupi dan zot liniform ziska 6 er diswar. Lezot sanzman dan pri bis i ki bis aircon pou sorti 10 roupi pou vin 15 roupi, e servis bis apre 8 er ki ti 8 roupi, i aprezan 10 roupi. Manm piblik i ganny demande pour gard zot tiket dan zot posesyon, akoz anba lalwa ou kapab pey plis ki 100 roupi si ou napa ou tiket. Pasaze ki annan son tiket dan evantyalite enn ler i ariv en sitiasyon, en aksidan, then pour rezon lasirans i enportan ki sa i ou garanti ki demen i annan en sitiasyon ki la, i konman mon resi ki mwan mon ti dan sa bis sa ler. SPTC in osi anonse ki avek en mankman resours e osi avek sitiasyon kot bokou drayver pe mank travay, i kapab annan en mankman servis bis dan serten landrwa, espesyalman dan bann peryod konze piblik. SPTC in dir ki i osi annan posibilite pour manm piblik ki enterese pour travay ek sa lakonpannyen lo en baz part-time ki zot kapab fer li, espesyalman ki SPTC i annan en skim pour sa. Minis responsab pour lavyasyon sivil, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, in dir ki desizyon Etihad Airways pour transfer son 40 poursan par ki i annan dan Air Seychelles dan en nouvo lakonpannyen ki in kree pa pou afekte Air Seychelles dan okenn fason. Gouvernman Sesel, Air Seychelles ek Etihad Airways ti sinyen lakor partenarya an Mars 2012. E alor, Minis Loustau-Lalanne i dir ki i neseser pour gouvernman Sesel ek Air Seychelles donn zot laprouvasyon Etihad pour transfer son par dan sa lot lakonpannyen ki in kree dan kad en reorganizasyon ki i ape fer. Sa lakonpannyen i apel Etihad Airways Group Investment Holding Company. I en konpannyen parmi plizyer ki still en konpannyen ki wholly owned par Etihad. E i ankor anba kontrol gouvernman Abu Dhabi. So, nanryen pa pe sanze. I zis pe tir dan en konpannyen ki Etihad Airways e pe met dan Etihad Airways Group International Holding Company Limited. Pour fer sa, an akordans avek sa lagreman ki nou ti sinyen an 2012, nou bezwen demann approval Air Seychelles, e Air Seychelles in donn son approval, apre i bezwen demann approval gouvernman, akoz i annan en kestyon sanksyon. Akoz Air Seychelles i en konpannyen ki li osi i annan, si ou le, bann immovable assets. E ou bezwen demann en approval cabinet pour ganny sanksyon pour fer sa transfer. E donk se sa desizyon ki cabinet in pran Merkredi pour konfirm sa desizyon. Okenn fason ki sa sanzman pou afekte Air Seychelles? Nanryen pa sanze, anefe. So Air Seychelles i pa pou trouv li dan en sitiasyon kot i pou napa sa sipor sa Etihad Airways parey nou ti pe annan. E tou le fason osi, son Board of Directors i reste parey, akoz sa i ganny trete par sa lagreman 2012 ki nou ti sinyen. So nanryen vreman pa sanze. En zonm 42 an ki pe reste La Pointe aux Sels in ganny sarze devan lakour mazistra Victoria Merkredi pour bles son madanm, en lensidan ki ti ariv granmaten le 26 Desanm La Pointe aux Sels. Sa akize in ganny large lo serten kondisyon, tel ki siny en kosyon 8000 roupi, i pa devret ganny sarze pour en lot tel lofans, e an plis ki sa, in bezwen remet son paspor avek lakour. Lakour mazistra Anse Royale pou konmans ekout sa zafer le 19 Zanvye 2018. Lapolis in egalman aret en zonm 53 an ki reste Tamatave Estate lo Praslin, an posesyon serten sibstans ki zot sispekte i drog kontrole. Sa zonm ki ti ganny arete Merkredi in ganny remet dan lanmen Lazans ki lit kont drog pour bann formalite neseser, e sa sispe i aktyelman pe rimann an detansyon lapolis, antretan ki lanket dan son ka i kontinyen. Lapolis in osi raporte ki Laureen Labrosse, sa madanm 31 an, sorti Najon Estate, ki ti'n absante kot lakour son paran depi le 26 Desanm, in retourn kot son manman La Pointe Larue, sen e sof. Lapolis in lans en lapel, in profit lokazyon pour demann bann dimoun ki pe kit se zot e ki konnen ki zot pa pe retournen menm zour, pour averti omwen en manm zot fanmir lo kote zot pe ale, ki nimero zot kapab ganny kontakte lo la e kan ki zot ekspekte retourn kot lakour. Zot osi ganny demande ki si zanmen zot ti annan lentansyon retourn lakour menm zour, me ki zot pa'n kapab, zot devret enform manm zot fanmir kote zot ete. Amirant Fisheries, Penlac, Abe Valabhji ek Roots Seychelles i bann biznes ki'n fer vreman byen dan zot sekter respektif sa lannen. Propriyeter sa bann biznes i dir ki sa lannen zot in konsantre bokou lo kalite prodwi avek bi pour satisfer zot kliyan, e zot in osi devlop zot biznes pour vin pli inovatif, e sa i parmi bann rezon akoz zot krwar ki zot in ranport pri Lasanm Komers avek Lendistri, SCCI, pour bann biznes ki'n fer byen dan zot domenn respektif sa lannen. Sa swar, ti annan diferan biznes ki ti ganny pri avek Lasanm Komers ek Lendistri Sesel konman rekonpans zot bon performans. Parmi ti Msye James Esperance ki ti ganny pri pour meyer prodwi dan sekter lapes. Ler bann bato ton i al lapes, zot osi tyonbo lezot kalite pwason dan zot lasenn. Dan bokou ka, zot zet sa bann pwason ki zot pa bezwen. Amirant Fisheries i aste sa bann pwason e transform zot dan lezot prodwi. Sa lizin ki pour Msye James Esperance ti ganny etabli 3 an pase. Msye Lesperance i travay ansanm avek Msye Randolph Payet, ki direkter sa lakonpannyen. Zot aste pwason avek bann peser bato ton Franse ek Espanyol ki lapes lannen i trennen. Dan son lizin Providence, i fer pwason fimen, stek, sosis ek burger pwason, avek bann pwason tel ki dorad, makro, marlin, kingfish, parmi lezot. Akoz sa bycatch, part of it, 50%, nou pe export Sri Lanka, bann pti ton, kingfish, dorad, ki apepre 50% i bon, be selman i pou eksporte pou fer salezon. Be 50% nou kit Sesel, nou fer bann valer, parey nou fer file dorad, e nou fer steak tuna. Azout valer azoute avek sa ton, dorad, makro, i bann keksoz inovativ ki Amirant Fisheries pe fer. Msye Randolph Payet, li, i plito konsantre dan sa domenn. E la, lannen prosenn, zot pe met nouvo prodwi lo marse. Nou pe met ton dan poman, parey ou vwar la. E sa pou fer delwil doliv. Apre, bann pate ki pou, parey fer pate avek makro osi. Konnen en kantite makro i ganny Lenn, Sesel, me pa ganny servi, i dir i griye, me nou kapab anmas li, azout valer ek li, met dan en poman, i last pou 3 an. E mon krwar se en keksoz kekfwa ki mon krwar Seselwa i a kontan manze, me osi touris ki vin Sesel pli ale, mon krwar touris Sesel i anvi ganny eksperyans Sesel. E mon krwar avek bann prodwi ki nou, nou pe fer, menm dorad nou kapab fer pate dorad, pate kingfish. E mon krwar pwason son posibilite, vremem, napa limit avek ou kapab fer avek en pwason, provided ki ou ganny son bon reset, son bon fason fer. Msye Lesperance i dir ki zot apresye ki zot in ganny sa tit, menm si zot pa ti pe ekspekte. E la zot pe viz pour lannen prosenn. Nou pa'n prepar nou pour sa lannen nou. Nou'n fer en pti gin prodwi pour sa lannen. E zis 25% keksoz ki nou'n fer ki nou ganny apri, pour nou pa fer li 100% lannen prosenn. Ki nou pou prese nou, pran en pe letan. Mon war bann gro lizin pe al monte byento, bann lizin parey Sapmer, de bann lizin ki bann dimoun i ganny bann gro later, ki nou, nou santi nou dan milye, pa bor lanmer, ki nou'n kwense, ou konnen, ki konmsi montre sa bann dimoun ki sa bann dimoun i serye. En lot biznes ki'n fer byen sa lannen i Penlac, en lakonpannyen ki'n egziste Sesel depi 1985, ki gouvernman ti annan par ladan. Me 10 an pli tar, Penlac ti vin en lakonpannyen prive. Ozordi, se Msye Gafour Yacoub ki ansarz sa lakonpannyen. Pour de lannen konsekitiv, Penlac in ranport pri pour meyer lakonpannyen. Responsab lavant ek promosyon, Msye Nixon Albert, ek supervisor prodiksyon, Msye Erickson Bella, i dir ki zot lekip in travay dir pour satisfer zot kliyan e ranport sa pri. Ki toudilon lannen nou travay dir, fer sir ki nou provide en bon servis, fer sir ki kliyan i ganny son lapentir on time. Mon krwar sa i bann pwen for ki nou travay lo la, ki'n ede kontribye pour fer nou ganny sa award. E why not, si nou kontinyen lo menm laliny, mon krwar nou kapab fer li en trwazyenm fwa, si fodre. Nou kot Penlac, avan ler nou met en prodwi lo marse, nou fer bokou resers. Nou fer bokou trial and error, e letan nou ganny li, la nou met li lo marse. E sa pe prouve partou kot ou pe pase, la kot nou shelf i pe plen, dimoun pe satisfe, nou pe ganny bann bon feedback lo nou lapentir. E sa mon krwar i en lavantaz, i en lankourazman pour nou kontinyen pouse menm, pour nou fer pli byen ankor. Pour lannen prosenn, mon ti a kontan amelyor nou sales depot kot isi Le Rocher. Mon ti a kontan modernize li en pe e menm fer li pli akeyan. OK? E an menm tan, mon ti a kontan sey gete si mon kapab expand mon factory par deryer pour mon ganny plis lespas pour storage e osi pour prodiksyon. Akoz i paret mwan demann pour nou prodwi i tre o. Nou annan en tim ki kapab prodwi en kalite prodwi, en o kalite. E nou standar, nou pe maintain li toultan. E nou touzour konsistan dan nou prodiksyon. Sa swar ti osi en mansyon spesyal pour defen Marlène Lionnet. Li in ranport pri imaniter ek servis. Ti osi annan en moman silans pour rann omaz defen Simon Esparon, ki ti propriyeter diskotek Katiolo e osi en labousri. Defen Abe Valabji ti ranport pri pour son kontribisyon ki in fer dan sekter biznes. Se son garson ki ti kolekte sa pri sa swar. Abhay Valabhji ti konmans ptipti e okour bann lannen in agrandi e diversifye bann biznes. E Anil Valabhji i dir ki sa i en loner pour zot fanmir. Sa Lifetime Award, ou konnen, ti en privilez, ti en loner pour nou ganny sa award ki mon krwar the Chamber avek bann manm zot in deside pour donn sa mon papa, ki nou ti vreman happy pour tann sa. Ti ava pli nice si i ti ankor vivan, i ti'n ganny sa ler i ti ankor la. Me selman pour nou, i en fason pour dir mersi. I mean, mon dir, in konmans son biznes depi 62. I annan plis ki 50 an dan biznes. Ler i ti konmanse, i ti konmans vreman ptipti. I pa ti ne dan en fanmir ki ti annan. Oparavan, i ne dan kantite dimoun ki sa letan lontan, pa ti fasil pour zot ganny keksoz. E ti bezwen annan kredi. In fact, ozordi nou pe koz financing, me mon krwar i enn bann pioneer ki ti fer financing, mon krwar, Sesel. I ti konmans sa. En lot keksoz osi, i ti believe dan zwa de viv, i ti annan en sourir toultan. E i enportan dan biznes, e pli nou dan Sesel, i en pei ki depan kantite lo touris. Nou lendistri touris i vreman valer. Alor, pour mwan, annan sa positive thinking, annan sa sourir, mon krwar i en bon keksoz e mon krwar fodre nou kontinyen avek sa. Tony Souf, dan sa sware, KCCI ti pe rekonnet bann biznes ki ti ganny pri meyer artizan. I annan 5 an depi ki Tony ek son madanm Stéphanie in rantre dan biznes artizana, kot zot fer e vann bann pareo, scarf, foular ek sak. Tony i servi fler natirel pour fer son travay avek. Pour mon biznes, mon servi bann laplant avek bann lapentir, mon fer bann lenpwen avek soley. Konmsi bann metod travay ki ler ou pe gete vreman ansyen. Me selman ozordi zour nou pa pe servi bokou lenerzi soley. Alor dernyerman nou pe konmans servi osi bann laform. Servi parey torti, nou koup bann fey, nou fer bann laform. Prensipalman, mon pou dir la, award i pour La Digue, akoz tou keksoz in konmans laba pour mwan, laba ki mon ganny mon enspirasyon, laba ki mon al market mon travay ek kliyan. Pour mwan sa award, mon dedye li pour La Digue. Lannen prosenn, mon pour mwan defann mon tit mon menm, ler mon pe get sa kalite biznes ki mannyer i pe al ek sa lavites, mon ti ava ankouraz travay avek manrmay lekol politeknik, travay avek bann manrmay lekol dezabilite, akoz sa travay pa zis en travay, i osi en gerizon, akoz mwan osi mon'n pas dan en malad en letan pase la. Sanmenm sa ki osi in fer mon fors mon fer sa kalite travay. Avan sa mon ti fer plonze komersyal, me la, konmela mon travay la, les tousala. Me selman mwan, mon vizyon se anmenn sa bann zenn dan sa kalite lendistri. Son madanm Stéphanie i Ameriken e i annan 5 an depi ki i Sesel. Se li ki zer biznes atraver internet ek lavant. Well, I've been an artist my whole life. And so when Tony and I met, we decided we wanted to do something creative together. So he taught me how to do printing. And so Tony and I both do all the printing. I do all the computer work. I run the online shop. And I design the website and answer all the email. Lannen prosenn, sa bann dimoun ki'n ranport pri sa lannen pou esey zot mye pour defann zot tit. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.